My Ghana free say ye free asra dom amanyo amamwo mo head ba kabiba men kabi amamwo mo no enfie maako maako aduasa 30 years eno nti ya mane boni atima boy pini so kwamra hye badwuma badwoko a wo mo apawa ehwe eye mamra na afei atentene ne ho nsam so wo mra hye badwum titene ni kwame anyimadu antwi ebusa no sanye bia no ye free military rule no eba kabiba men kabi mo no munsa traye no etese no panyi chese ekoyie papa enisi wo bia e de asra dom abanbuo etose kabiba men kabi ho kra hwe mechi anom aha ena ye Ghana mrahye aha ena mra ahodo a ye edebe omayi ye no na abra Ghana ehyan ye the fourth republic nimu no aha nam ena chese wona di djuma no a wabesi enei nenei edi emfie mako aduasam a ye bisa se the fourth republic a Ghana hyan mu yi boa ben na boa oman Ghana sa oba hanum se ya basum ku a won na wo hwe mra so won tenetene mra no na won ye mra no edema eye omanfo no ne dwam teneni yewura kwame asomedo antwi a ogina mu edema omanfo a wo asante achim central fourth republic as je say they can fourth republican na etam wa Ghana nya independence no na Queen Elizabeth anansen na okọ ne krachi na ne dawo nti menem bibri ohonom a necessary omoye mra na chichire hanom ne niema ene ye ne said bi asese yankasa ye de ye ho nti 1960 ene ye de ye ho a ye kan se afedie ya de ye ho a ye republic nti 1960 ene ye the 1960 the first republican constitution enochi coup ene ade bebre eba mu eba ye no ebe bogui ye senya second republican constitution eno be bogui that was I think 1969 and ye benya a coup so samba ene nya the third republican constitution and also ye 1979 coup for samba coup na chino ne kan say afi ye bese ye san ehhehye emra ye de bebu on mind ti so be kaya sabre no ade ye be mo aka ye students in Kobi sabre no na esanse na ye soja mamonti na parliament ni ho na mo ye consultative assembly yes butchers mra farmers mra we mra and omototo adwene a yetimide eye the 1992 republican code yetwam obi amfanto nachi coup die so hwe aman kra atwa ye ho hia West Africa coup bana we ya koyese na ekomo bana and sabi umudi sabre na musa yenya yehu ye no yesi yechi because sabre na